Sara Byin Francis hta Asha mungdan mali de sa du kawan ai sasana hkrun lam hpang taw sai shiga. Wa Sara Byin Francis hta 45 lang ngu na sasana hkrun lam rai nga ai Asha mungdan mali de sa du kawan ai hkrun lam hpe September praw 2 ya shani, Roma gindai ahkying shana maga hkying 5 manit 32 aten, Roma nbungli pa kaw na rawt wa nhtawm, hkying 1013 na ai hpang, September shata praw 3 ya shani, hkying 11 jan aten, Indonesia mungdan Jakarta nbungli daru de du shang wa sai rai nga ai. Jakarta nbungli daru de du shang wa ai Wa Sara Byin Francis hpe kabu gara hkap tau hkalum la ai lamang hpe galaw lai wa ma ai. Indonesia mungdan a gumsan magam Joko Widodo kaw na mung, Jakarta mare na gumsan magam htingnu hta Wa Sara Byin Francis hpe Indonesia mungdan de sa du kawan ai lam, kabu gara hkap tau hkalum la ai lamang hpe galaw nna, tara shang hkap tau la ai shagrau sha-a laika hta tam masat lamat htu ai hpe galaw ai. Wa Sara Byin Francis hta Asha mungdan mali de sa du kawan na sasana hkrun lam ni hta na, shawng nnan Indonesia mungdan kaw sa du kawan sai rai nga ai. Indonesia mungdan de du ai hpang gade n na yang, tsin-yam hkrum masha ni rai nga ai dum nta n lu ai bu htat hkawm masha ni, shingbyi shara tam hkawm nga ai tsin-yam hkrum masha ni hte, jahkrai ma ni nkau mi hte hkrum shaga nna, n-gun jaw kawan katsan lam galaw lai wa ai. Dai tsin-yam hkrum masha ni gaw Jesuit jau hpung ni, Dominican mama hpung ni hte Indonesia mungdan na Catholic shinggyim karum kahtau hpung ni kaw na yu mada lakawn da ai re hpe chye lu ai. Indonesia mungdan kaw du nga ai Wa Sara Byin Francis gaw tau nau hkyen lajang da sai lamang ni hte maren, makam masham hpung ningbaw ningla ni, mungdan ningbaw ningla ni hte hkrum shaga ai lamang ni hpe mung matut manoi galaw mat wa ai. Indonesia mungdan masha jahpan wan 280 nga ai hta na, Catholic nawku hpung masha gaw tsa shadang masum sha nga ai rai nna, hpunau Muslim ni law malawng nga ai mungdan langai rai nga ai. Wa Sara Byin Francis gaw Indonesia mungdan hta September shata praw 3 kaw na 6 ya shani du hkra nga na rai nna, September 6 kaw na 9 ya shani du hkra Papua New Guinea mungdan de matut sa du kawan na, September 9 kaw na 11 ya laman Sinpraw Timor de sa du kawan na, September 11 kaw na 13 ya shani du hkra Singkabu mungdan de sa du kawan hkawm na rai nga majaw, shiga madat nu wa hpunau ni mung, Wa Sara Byin a sasana hkrun lam angwi apyaw sha hkawm sa lu na matu akyu hpyi krum ya nga ga. Wa Sara Byin Francis gaw lai wa sai 2017 ning hta Myanmar mungdan de mung sa du kawan lai wa yu sai rai nna, ndai hkrun lam gaw asak 87 ning rai sai Wa Sara Byin Francis hta matu 45 lang ngu na sasana hkrun lam rai nga ai hte, nhtoi galu dik ai hkrun lam mung rai nga ai.